Direction la cabane. Ok. Oh la def. C'est quoi Félix? Il y a quoi devant moi là? Et moi j'avance pas. On a ramené du miel. Ça c'est beau. J'avais pas éteint le scooter les gars, il est tombé en panne. Ok les gars, alors là ça me surprend les gars, je crois que je me fais ramener par la police. Wesh les gars, alors du coup retour en Thaïlande. Cette fois on n'est pas à Bangkok ni à Phuket. On est parti directement à... Attendez, j'ai perdu le nom. On est actuellement à Kanchanaburi. Là, je vais partir un peu dans les coins isolés de la Thaïlande. Donc voilà, on va essayer d'aller un peu dans un village complètement paumé. Et on va essayer de survivre. Donc, comme vous pouvez voir, bah, aujourd'hui, je suis parti tout seul. Donc voilà, là, je suis pour 20 jours en Thaïlande. Et du coup, je me suis dit, pourquoi pas commencer dans un lieu complètement paumé, au milieu de la jungle, dans une petite cabane. Donc voilà, je sais pas trop à quoi m'attendre. Je sais juste qu'il y a quelques beaux paysages et tout. Je sais pas encore où je vais dormir. J'ai toujours pas réservé, il est bientôt 21 h. Là, j'ai vu que derrière, il y avait un petit 7-Eleven. Je peux te dire, mon copain, que je vais y aller tout de suite. Voilà, j'ai juste envie de rentrer à l'hôtel, me doucher, parce que là, du coup, ça faisait 24 heures, j'étais dans l'avion et tout. Je suis parti exactement il y a 24 heures. Et là, je me fais prendre la tête par des Thaïlandais qui veulent me ramener en taxi. Là, ça m'avait manqué visuellement de voir ça. Oh là là. Je crois que c'est mon truc préféré en Thaïlande. Aller au 7-Eleven et manger des croque-monsieur, c'est vraiment ma passion, je crois. C'est trop bon. Et c'est tellement pas cher. Il faudrait peut-être que je me préoccupe un peu de où je vais dormir parce que là il est 20h44. J'ai 1 heure pour y aller, donc ça veut dire que j'arriverai là-bas vers 22 h à peu près. Et je sais toujours pas où je vais dormir. Sachant que si je trouve pas un logement là-bas, c'est la merde, c'est la jungle. Genre il n'y a rien autour à part des rivières, des trucs comme ça. Je suis mal barré. On arrive vraiment dans la jungle. Phuket fête. By airplane. Après, retourne in the France. Retourne French. Retourne in my country. Where is the best region in Phuket? Phuket. Patong. Patong? Patong. In Pattaya is a good girl. Elle va m'accepter? C'est la question que je me pose. Ça fait flipper, c'est vraiment tout au bout de la rue, genre, du chemin comme ça. Je veux dire, je vais bien faire ma clé pour une fois de ma vie. It's okay, thank you. Bye. Thank you. Yes, no, not book. Si, book in booking. Booking? Yes. How many people? One people. One people. Direction la cabane. Fait de la peine, j'ai envie de prendre la valise. Putain, ma valise elle est plus grande que lui, ça fait chier quand même. C'est vraiment à côté des bois, genre y a rien autour. Oh là là. Cette entrée qui fait peur. Ok. Je peux rentrer chez moi, monsieur? Ah. Ok, bah j'ai 2 lits simples. Bon bah je me permets. Oh, thank you. Je vous présente ma petite cabane avec les petits WC. Bon, j'ai 2 petits lits. Voilà, je viens de m'apercevoir d'un truc. En fait, quand tu tires la chasse d'eau, bah ça l'emmène pas dans les tuyaux, en fait, ça l'emmène directement par terre. Puis les fourmis, elles se régalent, hein, tu vois toutes les fourmis qu'il y a ou pas. Comment te dire que c'est pas trop le confort? Ah, je vous mens pas, moi les gars, je vais aller dormir. J'ai pas beaucoup dormi dans l'avion et tout, donc ça fait je suis vraiment fatigué. Par contre, on en parle que dans cet hôtel, il y a même pas de fermeture. En gros, là, je suis dans ma cabane, j'allais même pas fermer la clé, tout le monde peut l'ouvrir. Du coup, j'ai dû employer une stratégie. Pour s'ils ouvrent la porte, bah tac, ça fait tomber le truc, ça me réveille. KO direct, on n'en parle plus. Bon, du coup, verdict les gars, j'ai bien dormi dans ma petite cabane. Je vais vous montrer l'extérieur un peu la journée. En vrai, c'est vraiment perdu hein, quand j'y pense.
c'est vraiment au milieu de nulle part. Voilà, là ce que je vais faire c'est que je vais essayer de partir visiter, voir ce qu'il y a un peu autour. Et puis j'ai vu que là où je voulais aller, les Beaucoins et tout, bah en fait c'était à 1 heure d'ici. Donc ça veut dire que je vais devoir reprendre un taxi encore à 500 bahts. Par contre, comme la chasse d'eau c'est par terre, j'ai pas essayé de chier pour voir si ça fait une flaque de merde. Je trouve que ça pourrait être intéressant comme expérience sociale. Bref, du coup les gars, on va aller visiter. Et aussi je vous montre pas que j'ai la dalle. J'ai envie de manger mais je sais même pas ce qu'il y a autour. Aussi les gars, il y avait un truc auquel j'avais pas pensé, c'est qu'on m'a posé dans ce bled de merde. Mais là pour prendre un grab, en gros pour prendre un petit taxi, moi je vous mens pas, c'est la merde. Depuis tout à l'heure ça cherche. Il y a personne qui veut me trouver. Je me dis comment je vais rentrer à Bangkok. Je vais rentrer à Pat, c'est pas possible. Du coup les gars, je me suis retrouvé en plein milieu de la Cambrousse. Les gars, c'est la merde. Je sais pas quoi faire, il n'y a pas de taxi. Je vais devoir marcher au bord de la route. Bref, c'est vraiment la merde les gars. Là-bas. Thank you. En train de marcher au bord de la route comme un clochard. On va récupérer, c'est cher un bon. Ah, thank you. Thank you. No, no, no. Non? No. Non? Ah. Oh la def. Ah, j'ai failli oublier ça. Par contre le mec il est super gentil. J'ai voulu lui passer des bahts, il m'a dit non non non. C'est vraiment trop un bon. Vas-y, j'aurais quand même dû lui passer. Bon par contre je sais pas où il m'a emmené. Mais bon on va découvrir tout ça. Ouais, du coup là j'ai trouvé quelqu'un qui pourrait m'emmener mais pour 1000 bahts. Je me fais vraiment casser le cul mais j'ai pas d'autre choix. Grave je payerais 600 bahts. Mais là j'ai pas trop le choix les gars. Si je veux pas rester dans cet endroit là. Oh là là, quelle misère. Ça me fait. Il y a des panneaux, attention aux éléphants. On va dire un éléphant au milieu de la route, je dois faire attention. Tout à l'heure, je me demandais comment j'allais faire pour trouver un grab. Je sens que ça va être encore pire demain. C'est là le point. Je suis vraiment le seul touriste. Ils m'ont même servi un jus pour l'arrivée. Comment pas, c'est pas beau. It's good. It's good. 2 pupus pour moi. C'est pas magnifique? Oh! Alors ça j'aime bien. Par contre j'aimerais bien louer un scooter. On m'a dit que c'était possible. Sympa la vue en vrai. Petite vue magnifique, ça on aime bien. Les dernières télé Samsung qui viennent de sortir. Est-ce qu'elle s'allume au moins? Je crois que c'est juste pour la déco, hein. C'est tellement beau. Ah les gars, je réserve un bête d'hôtel juste pour cette télé magnifique, elle marche même pas. Non, c'est bon, je vais me faire rembourser. Ça va plus. Bon les gars, moi je propose qu'on aille manger parce que là j'ai vraiment la dalle. Bon, j'espère qu'ils ont pas mis leur meilleur plat en affiche parce que voilà, hein, sinon je préfère ne pas manger. Hein. Je pense que je vais aller manger en bas directement sur place. Après je vais essayer de demander pour louer un scooter, ce serait cool. Et que je puisse aller dans des 7-Eleven. Ah, tu sais que moi, je suis le genre de personne, je me mets à côté d'un 7-Eleven, je suis heureux toute ma vie. Tu vois, je traverse ma rue, petit 7-Eleven, en mode bien. Ouais, du croque-monsieur, genre de soupe. Un petit burger. Bah du coup là je suis dans le resto de l'hôtel. Après je vais voir ce que je peux faire comme activité. En gros je suis vraiment le seul touriste de l'hôtel. Je sais pas comment ils font pour vivre. Genre ils travaillent tous à l'hôtel mais il y a personne. Après je sais que c'est pas la saison mais genre là c'est vraiment choquant. Il y a vraiment personne. For gasoline. Ok. What time you want to go? I go tomorrow. Tomorrow. Ok, thank you. Thank you. Je viens de louer un petit scoot. Voilà, ça c'est mon petit bébé. Enfin fini les problèmes de déplacement. Donc voilà, je vais essayer d'aller voir quelques activités à faire dans le coin, dans la jungle. Parce que voilà, j'ai quand même bien envie de m'occuper. Je vais voir un endroit si je peux faire de la boxe. Qu'on reste dans le thème, parce que moi je suis pas en Thaïlande pour boxer. Hein. S'il y a moyen de faire de la boxe, c'est parfait. Balade en quad les gars du coup au final. Je trouve un endroit pour faire du quad. J'ai 1h30 où je vais aller dans des endroits et tout, de la forêt et tout. Ok, le jeune touriste prêt à partir dans la forêt avec son quad.อย่างเงี้ยเหรอโอเค Ok. put like this and show you want me to record Je comprends rien. Je comprends pas.
là-bas on voit au loin en fait, on voit mon camp. Voilà, nous on est vraiment dans le bois et comme vous pouvez voir il n'y a rien autour. Aucun établissement, rien. Que de la nature. Vas-y Cap. Show you here. See Nakarin Dam. Ce qui est bien c'est que j'ai un guide mais je comprends rien à ce qu'il me raconte. Mais c'est cool. C'est beau des fois de partir ailleurs que toujours dans la ville, Bangkok, Phuket, faire des trucs que tout le monde fait. Moi je trouve ça intéressant de partir dans des endroits où personne va. Par contre là c'est en train de me saouler parce qu'il y a plein de bêtes qui viennent dans mes oreilles, c'est ça le problème ici là, je déteste les bêtes. Ok les gars, on va laisser les quads et on va s'aventurer un peu dans la jungle. Il m'a dit qu'il avait des beaux endroits à montrer. Même lui il est sous vlog. Follow you. On est deux influenceurs. Inch'Allah il fait millions, comme ça après il me fait passer mon vlog, ce serait magnifique. Be careful, hein. Be careful. The right side, the hill. Okay. Ok. Be careful. Je comprends rien à ce qu'il me raconte. Let's go. Oh c'est magnifique. Je vais vous montrer ça les gars, mais c'est magnifique. Oh, il fait des live match. Le mec il gagne des sous en plus de ce que je lui donne. Il a des galassis et des girafes le frérot. Oh là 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 là. Magnifique ça. Oh là j'ai pas trop confiance les gars. Là je tombe là. C'est comme dans la descente de GTA là. Je meurs à la fin. Et en fait je vois que la plupart des hébergements ici en fait c'est des hébergements sur l'eau comme on peut voir. C'est vraiment des hébergements sur l'eau la plupart. En tout cas c'est magnifique. Ok. Petit spot vraiment sympathique. Il a pu faire son live match tranquille. Et puis moi j'ai pu faire mon petit passage de drone. Bon du coup les gars là je viens de finir le quad. Franchement c'était trop bien. Ok. C'est du miel ça. เนี่ยต้องกินตรงนี้ นี่ not dead นะเนี่ย ตรงนี้กินไม่อร่อยเนี่ย Oh. You can eat. You want to eat? อีทนะ You can eat เนี่ย พริกอีกฝั่งหนึ่งป้า น้ำมันน้อยนะ Yeah, you can eat. Yeah, eat. You do it. Comme ça. Yeah. very good Look like บอกว่าลึกๆหน่อย Là. ลึกเนี่ย you see. Ok. Yeah. Okay. You do. หวานเจี๊ยบ Ok. เป็นไง 100% from natural นะครับ อันนี้เพื่อนผมจากลิยงนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับนี่เห็นไหม Ok. อร่อยไหมลูกไรบับเบิ้ลกัมเนี่ย Babacam. เนี่ยบัดดิ ทิ้งพริกหน่อย อ๋อ นั่นแหละ เป็นไงดูสิ the real one เนี่ยโอเคโอเคอ่ะเนี่ยอยู่เลยอ่ะ Oh, franchement c'est trop bien. Ils m'ont ramené du miel. C'est trop gentil, ils m'ont ramené du miel et tout. J'espère que c'est pas du miel qui donne envie de faire l'amour. Du coup maintenant je sais pas ce que je vais faire, je pense que il va m'emmener voir un temple ou alors visiter une grotte. Ok. อันนี้เป็น natural On va aller- เป็นธรรมชาตินะครับ Et visiter une grotte. Ok. C'est magnifique. C'est une grotte aménagée en fait. and we pay the Okay. monk, okay and this one yeah this one this rock
look like elephant, you know. Elephant, you know elephant. Look like elephant. Okay. Yeah. You see, this rock look like elephant. Okay. In Thailand, we believe that if we go and under the elephant, Okay. we get the lucky. Okay. So I take you to the rock. Yeah. Yeah. We think the good thing that we get the lucky when we get out. Ok. Donc là en fait on rentre dans l'éléphant. Oh, c'est quoi cette dinguerie? On rentre en chaussettes, c'est pas bien. Oh, pour sortir de ça. Avec la sacoche et tout. Yeah. Ouais. Faut pas s'appeler. Bon, je vais pas dire non. Ok. Oh, c'est beau ça. Oh, magnifique. Putain, c'est beau. Hein. Natural curve in Thakran. Yeah, you see rock. You want to C'est beau. Yeah, sweet man. It's beautiful. Yeah, you want to? 1, 2, 3. Okay. Bon, je suis en train de poser, je suis tout transpirant. Ah, c'est là où on était tout à l'heure. C'est magique. 1, 2, 3. T'es bien quoi? Là, je pourrais faire mon sport ici en fait. Three. Oh, là. Yeah. Yeah. Okay. Yes, go. Là, tu te ramasses la gueule, t'es mort. Ils m'ont emmené voir de beaux spots. Bon, un nouveau spot. Ah, franchement, je me balade en quad depuis le début. On était là-bas, on le voit, le Bouddha. Franchement, la balade qui devait durer 1h30, on est à 4 heures là. Là-bas les gars, c'est des coqs de combat. Oh, j'en avais jamais vu. Oh, ils ont une dégaine. Plein d'animaux dans son jardin. Yep. J'avais pas éteint le scooter les gars, il était bon en panne. No battery, hein? You No stand battery? by leg. Yeah. Ok. Yeah. Je vois, j'arrive sur le scooter, déjà je vois il est en on. La clé elle tourne depuis 6 heures au moins. Déjà j'ai laissé la clé sur le scooter. Les gars, dinguerie ce qui se passe là. C'est quoi ce délire? Il y a quoi devant moi là? Oh les gars, c'est quoi ça? Allez hop là les gars, demi-tour. Moi je vais me cacher dans un buisson je crois. Oh, moi je vais tranquille au 7-Eleven. Bon du coup, les gars je suis passé au 7-Eleven. Du coup, croque-monsieur, burger, fondant au chocolat. Incroyable. Puis petit dessert. J'ai demandé ce qu'il y avait aussi comme activité à faire aussi le soir, mais personne n'a su me répondre. Tout le monde m'a dit sleep. Donc je suppose qu'il n'y a rien à faire. Ce que je vais faire, je pense, c'est que je vais dormir assez tôt. Comme ça, bah, je pourrais aller m'entraîner, ouais, parce que j'ai trouvé un club de boxe qui est pas si loin que ça, il est à 45 minutes. Je vais aller m'entraîner demain matin, je pense. Bon les gars, du coup là j'ai voulu manger, mais je suis arrivé, tout était fermé. Bon après il est 23h30. Vous allez me dire ouais, t'as mangé à 3h. Écoutez, je m'en fous, je suis en vacances, je fais ce que je veux. Allez, on va arrêter là pour ce soir. Bonne nuit. Ok les gars, du coup ça vient de se réveiller. Là j'attends mon breakfast. Et puis après j'ai le taxi qui m'emmène directement à Conchanaburi. Et puis là-bas il y a une salle de boxe. Du coup c'est à peu près à 1 heure de là où je suis. En attendant un petit breakfast.
Je l'attends avec impatience parce que je pète la dalle. Bon les gars, voilà ce que je viens de recevoir mon breakfast. C'est un breakfast, une dégustation de cocktail, là, je comprends pas. Je suis fait de ma gueule, c'est pas possible, on m'a ramené mes tartines au Nutella. Ce qu'il me raconte là. Oh, thank you. Voilà mon breakfast. Ah, je suis un peu rassuré là. Les gars, je suis un peu rassuré quand même, j'ai cru que j'allais être inondé là. Oh, le café à la chaussette. Bon. Ok, mon taxi il est censé être là dans 5 minutes. Je dois speeder un peu les gars. En sachant que je dois monter et faire ma valise. Et en vrai de vrai aussi les gars, je trouve ça vraiment cool de partir tout seul. Au début je me disais, oh putain je vais me faire chier, je vais être tout seul, je vais pas rigoler. Au final hier j'ai passé une bête de journée, j'étais tout seul. Je l'ai même pas vu passer. J'ai fait plein de trucs, j'ai découvert plein de trucs. Ok les gars, alors là ça me surprend les gars. Je crois que je me fais ramener par la police. Je vous ai dit, c'est même pas des taxis en fait. C'est des gens qui veulent des sous et qui acceptent. Bon les gars, je sais pas mais je crois que je me fais ramener au commissariat les gars. Je me fais ramener par la police les gars. Oh, il est là. Incroyable. Yes. Truc de fou. Yes. Where are you from? I am from French. That. Paris. Non, Lyon. Lyon. Oh, Lyon. okay, I don't know that. Le club à Pampa ensemble, en plein milieu d'une campagne. Donc voilà, j'ai été accueilli. J'ai même été très bien accueilli. Je pense du coup je vais faire un peu de sac parce que finalement l'entraîneur, je crois il se sent pas bien. Du coup bah je vais pouvoir faire mon entraînement et tout, tranquillement sur les sacs. Donc l'entrée elle est là-bas. Le petit ring là-bas il y a les douches, toilettes et tout. Et puis autour, voilà ce qu'il y a autour. Tous les hébergements. Là-bas il y a des vaches. Ça fait longtemps en plus je me suis pas entraîné. Yeah, wow, where we at now? I don't really got no time to play around. Wow, making beats up in my playground. Since I was a kid I knew I always had to make sound. Wow. Yeah, 2K19, swear to God I'm taking over 19. Hey, bad, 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 hit a $250,000 when it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Really though, swear we finna get the goal. You the goat, but the most can get it up. Tous les croque-monsieur, je les sens. C'est pas bon les croque-monsieur les gars. Moi je vais prendre une petite douche et puis je vais aller à mon taxi. Bon du coup les gars, j'ai fini mon entraînement. Il est temps que je parte. Franchement le mec qui gérait la salle, enfin je sais pas si c'est lui qui gérait la salle mais en tout cas j'ai été très bien accueilli. Le taxi arrive enfin avec 30 minutes de retard. Voilà un peu le camp de la vue d'extérieur. C'est drôle, le chien il veut monter. Non, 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 non. Sors de ma voiture, bro. Goodbye. Le chien drôle, il y avait le chien, il est rentré dans le Uber. Comme si c'était chez sa mère. Il est rentré normal le chien. Voilà les gars, le petit séjour dans la jungle, bah, il va se terminer maintenant. Et j'ai un bus et je vais rentrer à Bangkok. J'espère que ça vous a plu, j'ai essayé de vous montrer un peu quelques endroits un peu différents de la Thaïlande, un peu différents de Phuket, Bangkok et tout, pour vous montrer que c'est pas que ça la Thaïlande. En tout cas j'espère que ça vous a plu. Et puis on se dit à très vite pour une prochaine vidéo.